sambal mata, bawang merah, cabai rawit, jeruk nipis, serai, daun jeruk, 1 sendok teh terasi sangrai, garam dan lada hitam secukupnya, 50 ml minyak kelapa, iris jeruk nipis, potong-potong cabai rawit sesuai selera, iris bawang merah, serai kita geprek, dan iris halus. Cincang agar irisannya lebih halus lagi. Iris daun jeruk. Panaskan minyak kelapa. Campur semua bahan, bawang merah, cabai rawit yang sudah diiris, serai dan daun jeruk, terasi sangrai, garam dan lada hitam. Minyak yang sudah dipanaskan kita siram di atas campuran cabai, bawang dan lainnya. Aduk sebentar. Perasin dengan jeruk nipis. Remas-remas agar bawang merah keluar airnya. Sambil diaduk rata. Setelah tercampur rata, bisa kita taruh di tempat penyajian. Selamat mencoba.